Гьуьрметлу тамашачияр, квез аквазвайвал, къе Кьасумхуьруьн телевидение райондин образованидин управленидиз мугьман хьанва. Чи суьгьбетчини язва райондин образованидин управленидин кьил Гусейн Рабидинович. Малум тирвал, эхиримжи йисара образованидин рекьяй гьукуматдин жуьреба-жуьре проектра, программайра иштирак ийизва. Гьабурукай гегьенш суьгьбет авун паталди чун образованидиз атанва. Гьуьрметлу Гусейн Рабидинович, чаз куьне лагьана кӀанзава, чи райондин гьихьтин школайри иштирак ийизва гьа и программайра, проектра? Дугъриданни, инал куьне винидихъ лагьайвал, алай вахтунда гьукуматдин, чи республикадин жуьреба-жуьре программайра, проектра чи райондин мектебри иштиракзава. Им алай вахтунин истемишунарни гьакӀ я. И чавайни чи райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновича лап кӀевелай истемишзавайди я, вири проектра жезва иштиракна ва гьаникай жезва менфят чи образованидин идарариз къачун патал. Лугьун лазим я, вот, фейи учебный годдикай рахаз хьайитӀа чун, национальный проект образования, им лап чӀехи проектрикай сад я. Идаз са шумуд жуьре федеральный проектар ава, хилер ава. Гьа икӀ, эхиримжи пуд йисуз гьа и образованидин национальный проектдин Современная школа лугьудай проектда чи 10 школада, чи районда авай, арадал атанва центрар Точка роста. Квез, куь са шумудра фин авурди школайриз, куьне гегьенш ихьтин абурни репортажарни сниматайди я, дугъриданни им аялар патал, гьабуру чпин алакьунар къалурун патал, гьабуру чпин проектный деятельность лугьуда, гьадал машгъул хьун патал има ихьтин хъсан шартӀар авай центрар язва. Идалай алава яз, гьа образование национальный проектдин федеральный проект ава Успех каждого ребёнка. И проектдин бинедаллазни чи районда 29 школада эцигнава воркаут площадкаяр. 30 школа цӀи иштиракнава гьа и национальный проект образования Успех каждого ребёнкада по созданию мест дополнительного образования лугьуда адаз. Идакай чи 20 школадиз, районда авай, хканва оборудованияр естественно-научный направление лугьуда адаз, агроэкологика. Чна чи соцсетрани ам осветитнавайди я, чи райондин сайтдани ава, и 20 школадиз хтанва парникар, ахьтин тумар, то есть гьа и биологияда, агроэкология лугьуда адаз, санлай гьада заниматься жеда, аялриз машгъул жеда, гьабуру чпин алава яз тарсарилай машгъул жеда, ихьтин кӀвалахни ава. Идалай гъейри и йикъара кьуд школадиз, и 30-дакай 20-аз и рекьяй хтанвай агроэкологияда, кьуд школадиз хтанва, лугьуда адаз, робототехника направлениеда. Идакайни, ибурукай лагьайтӀани жеда тӀварар кьуна, им Цмурская школа, Новопоселковая, Ашагастар-Казмалярская школани квай инаг ва Испикская школа. Аялриз чпин тарсарилай кьулухъ ихьтин ам жеда робототехника, лего-конструирование лугьуда, ихьтин жуьреба-жуьре хъсан оборудование тир, гьамни чна гьабурал агакьарнава. Чаз ругуд, и 30-дакай ругуд школадиз хтана кӀанзава гила оборудованияр занятий физкультурадал. То есть физкультурно-спортивное направление лугьуда адаз. Инаг какахьна ДЮСШ-3, ДЮСШ-4, ДЮСШ-1, ДЮСШ-2, Сардаркентская школа и Улугатакская школа. То есть санлай 30 школади и проектда иштиракна, ихьтин дополнительное оборудованиярни хквезва, дополнительные рабочие местани жезва, аялриз чпин тарсарилай кьулухъ са ихьтин чпин рикӀ алай машгъул кӀвалахрални жезва. Идалай алава яз, гьуьрметлу тамашачияр, проект Цифровая образовательная средада чаз 13 школадиз хъсан защищённый высокоскоростной интернет хканва 19 лагьай йисуз, 21 лагьай йисузни муьжуьд школадиз мад хкведа гьабур. Гьа и винидихъ лагьай программада Российской Федерации развитие образованияда чна ругуд школада, тӀварар кьуртӀа жеда: Качалкент, Птикент, Юхари Картас, Татархан, Ашага Картас, Испикский СОШ-да тухванва ремонтный кӀвалахар. И программадин язва по тӀвар язва благоустройство зданий в целях соблюдения требований воздушно-теплового режима, водоотведения и канализации. И школайра хъсан современный отопительный системаяр тухванва. Лугьун лазим я хьи, чи республикадин проект авайди я 100 школ. Инани чна 20 лагьай йисуз кьуд школа хьана, 21 лагьай йисуз, гьадалай виликни 18, 19 лагьай школадани вад школа, ругуд школа иштиракнавайди я, квез малум яз, на винидихъ лагьайвал, куьне гегьенш ихьтин репортажарни хьайиди я, тухунвайди цӀи гьана квазва Сардархуьруьн школа. Гьана аялри основной корпусдик санузелар лугьуда, гьа комнатаярни эцигнава, хъсан навесни хьанва гьа школадин вилик. А инани гьа условия гьахьтин тир, им чи республикадин проект тир, главы республики, софинансирование лугьудайдаз, меценатди 15% пул гайи вахтунда райондайни куьмек хьанмаз, 2 миллиондилай виниз гьукуматди пул гузва. Идалайни алава яз мад авазва Учитель будущего, инани чи 64 педагог цӀи, 72 фейи йисуз чпи, ама адаз лугьуда профессиональный уровень, дережа хкажзава, янани участвовать ийиз. Идалайни лугьун лазим я, пилотный проект лугьуда чи республикада кардик гьатнава 19 лагьай йисалай Земской учитель. И анани чна иштиракзава, чаз и ада Зизикрин школадиз английский чӀалан муаллим хтанва, КӀварчагърин школадиз рус чӀалан муаллимди иштиракна хтана кӀвалахзава, и 21 лагьай йисуз СтӀал Къазмайрин школадани английский чӀалан муаллим хтанва. Ингье инсанлай къачурла, ихьтин программайра чна иштиракзава, и иштирак хьун чи давамни жедайди я. Идалайни чаз исятда мад хьанва ахьтин са рехъ, чи материально-технический база артухардай, вад школа чна уже кутунва, адаз лугьуда получение субсидий из федерального бюджета на проведение капитального ремонта школ. Иникни вад школа Макьар, Агъа СтӀалар, Кьулан СтӀалар, школа Кьасумхуьруьн сад лагьай школа, ина тухуда чна, ин ЦӀийи хуьруьн школа. Капитальный ремонт лагьанмаз, ина гьатта полдилай башламишна, дакӀарар, потолокар, вири, отопительный сезон, гьа абурни и 2022 лагьай йисуз гьа и вад школа катда чаз, чна умуд кутазва чи вири герек тир, лазим тир документар чкадал агакьна сдаватьна чна. Ахпа амай 14 школани капитальный ремонтдик чна кутазва. Гьусейн Рабидинович, и куь ихтилатра ван къвезвайвал чи районда гзаф школайра проектра иштиракзава, программайра ман. Школа акатун паталди вуч себеб ава ман гьа программада, проектда участвовать авун паталди? Вуч авун кӀанзава школади иесиди, или образованиеди, или районда? Дугъриданни, дуьз вопрос я, куьне лагьайвал, гьа са школа акатзава, вучиз чи школаяр акатзавач. Дугъриданни, гьар са проектда, гьар са программада иштиракдалди вичин шартӀар ава, вичин условияр ава лугьудайди участвовать. Винидихъ за квез лагьанай, 100 школа проектда обязательно кӀанда и меценат, спонсор, куьмек гудай инсанар. Ахпа кьвед лагьайди, и за винидихъ лагьай капремонтдин школаяр хьайила, чаз чи район республикада сад лагьай чкада ала, гьайиф хьи, по числу аварийных школ лугьуда адаз. Эхиримжи вахтара квез аквазва, гьам чи и винидихъ лагьай чна меценатрин куьмекдал, чи чуьнуьх тавуна лугьун райондин кьилик квай чи глава Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович, чи структурный подразделенияр, чаз республикадани ихьтин поддержкани ава, чи абуру проектно-сметная документация гьазурна, меценатрин куьмекни хьайи вахтунда чаз дегишвилер эхиримжи кьвед-пуд йисан къене, 30 йисуз тахьай ихьтин дегишвилер хьанва. Эцигзавай школаяр, ахканвай школаяр, ина чна мукьвара Къазмайрин школа ахкуда, Алкьвадрин школа ахканва, Алидхуьруьн школа ахкана, Герейхановдал эцигиз башламишнава, ДаркӀушрал аялрин бахча эцигиз башламишнава. Ихьтин кӀвалахар хьанмаз, Дугъриданни, суаларни къвезва, а хуьре я эцигна, и школа я хьанач. За квез мад лугьузва, исятда и кӀвалах мадни хъсан вилик фидайди я. Условияр ихьтин кӀанзава мад, требованияр лугьуда гьаниз. Чил кӀанда, гьадаз правоустанавливающий документар кӀанда, соответственно, гьи программада иштиракиз, им чна эцигунрикай рахаз хьайитӀа. Вот и капитальный ремонт патахъай куьн хьайитӀа, чпин эксплуатациядин срокар ихьтин лап чӀехи хьанвачир, гьахьтин школаяр, яни типовой школаяр акахьна и капремонтдик. Муькуь проекта «Успех каждого ребёнка» инаг саки вири школаяр акахьна. Вучиз лагьайтӀа 29 школада воркаут площадкаяр хьанва, 30-дакай 20 школа муькуьбур доп. образованиедин учрежденияр я, и «Успех каждого ребёнка» программада хьана, ина ахьтин тӀалабунарч ина кӀанзава, единственное, чпи вахтунда атана заявка гана, чпи лицензия къачуна, лицензияди гуьгъуьна хьана, гьахьтин кӀвалахар язва ина авайди. А муькуь 100 школа за квез лагьанай, амай программайрани гьар садаз вичин ихьтин тӀалабунар ава, требованияр ава. Санлай къачурла районда и кӀвалах вилик физвайди я, чаз кӀанзава мад исятда и эфирдикайни менфят къачуна, чи руководителрини чпин са кӀус зайифвал къалурна кӀандач. Заз и эхиримжи вахтара, жув кьве йис я и образованидин руководитель яз тайинарна, заз аквазва и Махачкъаладиз физ къвез, гьа и программайра иштиракдайла, ана заключенияр къачуз герек къвезвайди я. Гьа аварийный школайрин чпиз статус лугьудатӀа, подтверждение хьун патал, гьакӀ и школа аварийный лагьанмаз, ам аварийный жедач. Гьадаз авазва чи идара, гьадаз лугьузва по сейсмобезопасности, республиканский, ам чи Дагъустанда авай. Гьанизни фена, гьана чпи пешекарар атана, гьабуру соответствующий заключение, къимет гана, заключение гузвайди я, что и школада и дальнейшем ихьтин тарсар гудай гьал амукьзавач, и школа чкадал цӀийида эцигна кӀанда, гьакӀ хьайила гьахьтин кӀвалахрани зайифвал къалурна кӀандач руководителрини. Маса районрани чаз аквазва, гьа руководителрини чпин викӀегьвал къалурзава. Герек хьайи вахтунда документар вахтунда агакьарна кӀанда, чна маса кӀвалахар тӀалабзавай туш чи руководителривай. Гьайиф хьи, бязи вахтара дефектный акт хкваш лагьайлани, пуд югъ жез дефектный акт хьун патал. Чун пешекарар туш лугьузва. Ам пешекар хьун герек къвезвай туш. Вад дакӀар дегишарна кӀанзава, ихьтин квадратар авай. Амма чавай чна кӀвале рак дакӀар дегишардайла, дишегьли, эркекдал гьана вирида чпи герек размерар эцигзава. ГьакӀ хьайила, гьахьтин вахтара чаз са тӀимил кьван кӀвалах вилик фин патал, гьабуру викӀегьвални, гьабуру адаз оперативность лугьуда. Вахтунда вири письмо, вири программайра авайди чпи срокар лугьуда абуруз исполнение. Гьа вахтара арабир ихьтин ам жезва, так кӀвалах чна вилик физва, кӀвалах давамарда. 41 школа ава ма районда, чаз чизвайвал, гила вири школайра участвовать авун ийизва программайра, акатзавай школаярни ава, акат тийизвай школаярни. Гьа и программайрик акатна школайрикай хийир жедани куь фикирдалди? И кӀвалахдал за квез умуд гуз са шакни алач. Вучиз лагьайтӀа гьа и къачун чна стедекни тӀвар кьурвал чна центрар ахъайзава, точка роста. Гьабур сифте чи районда ругуд школада ахъайай тир, маса районра пуд, кьве школа. Вучиз лагьайтӀа гьа ам ахъайна ихьтин абур авай ма, 50, 50 квадратный метр авай кьве помещение кӀанзавай. Кьве класс. Са классда 50 квадрат лагьайла, квез чиз гъавурда акьазва, почти 9 метр са патахъ, 4 метр са, 5 метр са патахъ кӀанзава. Ихьтин помещенияр, ихьтин аваз лап четин жезвай чаз школайра жагъиз. Иски школаяр я, гъвечӀи тир. Ахпа къвез-къвез и требованияр абур квадратурадиз акьван фикир ганач. ГьакӀ хьайила и кьвед лагьай ам тир гьана шартӀ, гьана иштиракуни, муниципальный районди гарантийный письмо къул чӀугуна ракъурзавай, что ремонт хъсан, дуьз, исятда авай истемишунрин къайдадиз евроремонт лугьуда. Гьабур авуна кӀанзавай администрациядин местный вичин бюджетдай. Дугъриданни, гьа куьнни фейиди акуна хъсан ихьтин ремонтарни хьана. Гьаниз хьанвай оборудованиейриз, ма куь инал операторни ала, куь руководитель КТВ-дин квез чизва, гьана авазва цифровой, адаз лугьуда камера, квадрокоптерар ава, робототехникадал ам ийиз кӀанзаваз хьайитӀани, лугьун технология тарсар лугьуда, гьабурал кӀвалахдай шуруповёртдилай башламишна, вири гьар жуьре комплектацияни аваз, ибур къабуриз амай уьмуьрда чпи кӀвале герек къвезва кьван гьа шейэрни. Аялриз чпи гележегда. Исятда гьайиф хьи, са рикӀин ручка дегишардайла устӀардихъ къвезва, са розетка дегишардайла устӀардихъ къвезва. Ибур вири навыкар лугьуда, гьа аялриз гьана чир жедачни. Идалай алава яз, ана кьвед лагьай помещениедикай рахана яз, гьана авай аялриз 12 ноутбукни хьанвайди, интерактивный доскаярни ава. Гьам неинки са муаллимдиз тарс тухуз герек къведа. И чаз аквазвайвал, чаз малум тирвал, аялри жуьреба-жуьре проектра иштиракдайла, чпивай чпи ама презентация лугьуда. Чеб икӀ къалурун, кӀелдай чкайра, чӀехи институтриз, университетриз фейила гьана реализация ятӀа чпи алакьунар, гьикӀ лугьуда тир, вилик тухудай, алакьунар кьилиз акъуддай шартӀар хьана хьи школара. Мад гьана зона отдыха ава лугьуда, хъсан столар, пуфикар лугьуда, ихьтин ацукьдай шейэр, шахматрал къугъвазва. Ибур вири, и мад идалайни алава яз АБЖ тарсариз тади куьмек лугьуда адаз, первая помощь лугьуда ма, оказать, даже гьана манекенарни кваз хтанвайди я, ихьтин, туьтуьн акӀайла лугьуда ма, чун попадание инородного тела в носоглотку. Гьадалай, атӀа искусственное дыханияр гьикӀ ятӀа, ибурукай гьакӀ фикир гана, гила гъавурда авачир касдизни ибур ван атанмаз гъавурда акьада, ибур гьакӀ хкана, гьанал гадарна руквади кьурла гьана хканвай туш, гьана дугъри-дугъриданни аялриз чпин школада амаз гьа кабинетрикай, гьа точка ростарикай менфят къачуна хъсан тушни кьван. Гьусейн Рабидинович, гила лагьайтӀа, гьа и точка роста вири школайра авач ма районда, определённо вичин са шумуд школада, чи районда. Точка роста авай школайрини, авачир школайрин арада, аялрин арада тафават жедани? Зун вопросдин куь гъавурда кьуна, дуьз вопрос я дугъриданни. Гила аялрин арада чавай ихьтин тафават тежедачтӀани, аялдиз ихьтин жуьреба-жуьре конкурсда иштиракдай шартӀар гила куьне къачунма точка роста авай школада аял вичин са конкурсдин презентация, гьанал экрандал акъудна, вичин ихьтин мумкинвилер авуна, жув вичиз килигна авуна ахпа, анализ ийиз, чӀуриз, исправить ийиз и так далее. То есть идаз ихьтин вири мумкинвилер ава. Гьабурувай сниматьна вуч, вичивай вичиз самоанализ гуда, гьадаз ахпа ихьтин дуьз рехъ галада педагогарни хьайила. То есть гьабуруз къулай шартӀар гзаф ава. Гьана гьа оборудование гьахьтин авазва, гьабурукай дуьз педагогри кӀвалах ийиниз изучена, анализ чна санлай фейи йисузни гана, вири 10 школадани сад хьиз кӀвалахзава лугьун, им зидин дуьз жедач. Ну, чна гьа абур чаз Нариман Шамсудиновича поручение авайди я, чна ответственный касни назначен, гьабурун арадани чна ам ийида, гьина хъсан кӀвалахзава, гьидакай менфят гзаф ава, гьидакай хийир ава, менфят гила, са шакни алач, виридаз ава. Но са школайра гьабур гегьеншдиз, ам ихтияр ава вири муаллимриз ачух тарсарни тухуз жез гьана, къулай шартӀар авайди я. Гьана ихьтин внеклассный доп. Образованиеди абурни атана ихтиярар ава. Жуьреба-жуьре конкурсра иштиракиз гьазурвал акваз, тарсарилай кьулухъ атана гьазур. Идакай, са шакни алач, идакайни хийир ава. Кьвед лагьайди чна лугьун гьа успех каждого ребёнка, гьа воркаут площадкаяр куь фенатӀани, ина атӀуз Гюнейский зонада. Гьикьван хъсан аквазва, нянихъай гьана жегьилар, аялар кӀватӀ хьана. Пис оборудование туш хьи гьабурни. Менфят къачузвайди я, абур агална са помещениеда авач кьван, гьадакай гьа неинки са школада авай аялри, маса хуьруьнбуруни гьабурукайни менфят къачузва, чна гьамдикайни гила вуч хийир ава лагьана. Идалай алава яз инал за лагьайвал, чна ругуд школа, куьне дуьз суални ганай, вучиз гьа школаяр акатна. Гьа программада иштиракунин себеб гьам тир, печное отопление авай школара, печное отопление авай школара, райондин бюджетдиз ахьтин такьатар авай туш, виринра ам ийиз, Гьанани хъсан ихьтин современный, даже лугьун лазим я, чи кӀвалера авачир ихьтин хъсан ихьтин абур эцигна, радиаторар современный, гьахьтин отопительный система тухванвайди я школайриз. Гьусейн Рабидинович, и проектрик, программайрик школаяр акатайла чна куьне вуч гуьзлемишзава? Санлай къачурла, чи вирида фикирар, чи райондин руководстводи, образованиедин системади, диде-бубайрин виридан сад я. Чаз кӀанзава санлай чи аялрин чирвилерин бине, лугьудан, ери бине хкаж хьун. Вучиз лагьайтӀа квез аквазва эхиримжи вахтара дуьньяда фенвай дегишвилер, гаджетар, телефонар, абур. Аяларни гьахьтин ихьтин роботар хьтинбур хьанва. За школадани кӀвалахзава. Хъсан ихьтин тарс лагьана доскадал, гзаф вахтара гьа аялди ви рикӀин хиялди хьиз тарс лугьузва. Ам гьайиф хьи, гьефтедилай хабар кьунмаз, гьа фикир амач ама. Форматировать хьанвайдачни чна память флешки. ГьакӀ жез, гьакӀ хьайила санлай къачурла чи фикир гьахьтинди я. Аялриз сад хьтин шартӀар арадал гъана кӀанда. Вучиз лагьайтӀа единый государственный экзамен, гьам чаз чун рази ятӀани, рази туштӀани, чна къенин юкъуз, ам чаз гьам я. Школа куьтягьна, кӀелиз фин патал единый государственный экзамен хьун. Гьа единый государственный экзамендиз гьазур хьун патал, и за ина винидихъ лагьай и программаяр, за чиз хийирдилай гъейри зиян авач. И кьвед лагьайди заз исятда эфирдикай менфят къачуна кӀанзава лугьун, гьа аялризни, урусдал лугьудачни, бес надо идти в ногу со временем лагьана. Бес гьабур къенлай кьулухъ гьамиша чаз диде-бубайри кӀвалахал амукьдач, абур фида чӀехи шегьерриз, абур ихьтин чӀехи компанийра кӀвалахзава, квез аквазва ихьтин программист лугьудай пеше гьикӀ вилик физватӀа. Идалай вилик виридаз модно лугьузвай тир юристар жез кӀанзава, экономистар. Исятда гьабурулай вилик фена программистар. А программист хьун патал са кӀелдай чка кӀелна куьтягьна программист жезвай туш, аял аватӀа гъвечӀи чӀавалай кьулухъ гьа компьютерный техникадал, гьадал не только машгъул, гьада рикӀ хьана, гьадаз ахьтин вичин, ахьтин алакьунарни хьана кӀанда гьа рекьяй. Гьа ибни са рехъ я гьабуруз, гьа и точка роста хьун, гьа гьанлай алава яз гьаниз хквезвай компьютерный техника, гьадал вири диде-бубайривай сад хьиз къачуна кӀвале аялриз гуз жезвач хьи. Гьа школадиз атай вахтунда, тарсарилай кьулухъ доп. образованиеда гьа робототехника чна винидихъ лагьанвай. Гьар са менфят къачуна, гьар са возможностдикай аялриз хъсан гележег хьана кӀанзава. Гьабуруз гьахьтин мумкинвилер хьайи вахтунда школада амаз гьахьтин хьайила абурувай чеб чӀехи хьанмаз, пака кӀелдай чкайрани гьабуруз регьят жеда. Исятда заз эфирдикай амуна и программайрикай ихтилат аваз, заз лугьуз кӀанзава хьи, са образованиедивай, са руководитель зун иналди хьуй, масад хьайитӀани, рикӀиз кӀан хьана кьилди и программайра иштирак ийиз жедай туш. И программада иштирак хьун патал санлай кӀанда вири администрацияди, командади кӀвалахна. Вучиз лагьайтӀа гзаф программайра иштирак хьун патал проектно-сметная документация кӀанзава. Чи галазва чаз УКС кӀвалах, гьамиша гьазур я куьмек гуз. Чун вири программайра иштирак хьун патал ам истемишунин тӀалабун я, контрольдихъни квайди я чи райондин руководстводини. Гьа Махачкъаладиз фейилани, гьана гьабур вахтунда гьа заключенияр къачун, гьабурни регьят кӀвалахар туш. Гьабурни чаз авазва гьахьтин дружный лугьудай команда авайди администрацияди, кьиле Нариман Шамсудинович аваз, чи кӀвалах гьамиша меценатарни галайди я, герек куьмек гун. Гьа ибуру вирида кӀвалах сад хьанмаз, чавай чаз ихьтин мумкинвилер хьана, чавай ихьтин программайра иштирак жезвайди. Са шакни алай туш, и чи районда и образованиеди вилик физвай кӀвалахар къведай йисуз мадни хъсан жедайди я, мадни хъсан программайра иштиракдай мумкинвилер жезвайди я. Чаз кӀанзавайди, сад лагьайди, и аялрин чпин рикӀ хьана, тарсарал чпин чанда къаст туна, чирвал къачуда лагьана школадиз фин. Кьвед лагьайди, муаллимарни диде-бубаярни чун сад хьана, вирида фикир сад хьана, санал кӀвалахна кӀанда. Диде-бубаяр къерех хьана, и муаллимрин кӀвалах хьана. Муаллимри исятда лугьузва хьи, диде-бубадин кӀвалах я. Гьахьтин кӀвалахар хьана кӀандач, вирида фикир сад хьанмаз, чаз гьа чи гележегни хъсан жеда, чи выпускникрикай чаз икӀ дугъриданни чи райондиз, чи республикадиз, гьукуматдиз машгьур, лайихлу инсанарни хкатда. Гьуьрметлу тамашачияр, чна чи ачух ихтилат акьалтӀарзава, чна и чи программайрихъ галаз, проектрихъ галаз куь мукьувай танишарда. Гьуьрметлу тамашачияр, чна квез гаф гайивал, чна куь чи районда авай проектрихъ галаз, программайрихъ галаз мукьувай танишарзава. Сад яз гьабурукай «Точка роста». Алай вахтунда Агъа СтӀалрин школадиз мугьман хьанва. Ина куь фикирдиз гъайитӀа, проект «Точка роста» кьиле фенва. И проектда гьи кӀвалах ийизватӀа, гьи кӀвалах авунатӀа, и шумуд йис ятӀа и проект гъиле аваз, гьихьтин нетижаяр аватӀа чаз чи и школадин директор Феликс Агамирзоевичди лугьуда. 2019 лагьай йисуз национальный проект образованиедин бинедаллаз, федеральный проект «Современная школадин» бинедаллаз чи школадани «Точка роста» лугьудай кабинет ахъайна. И кабинет, малум тирвал, чаз кьве классдикай ибарат я. И «Точка ростадиз» миллионни зуралай виниз пулунин дакьатрин техника, доскаяр, компьютерар хтана, чи аялри гьабурал заниматься жезва. И «Точка ростадикай» вуч менфят ава лагьайтӀа чи аялриз, им, гьелбетда, дополнительный образованиедин программаяр кьиле тухузвай чка я. Ина гьакӀни иллаки математика, информатика, ОБЖ-да, технологияда современный къайдада тухузва тарсар. И проектни организоватьнавайди я, вучиз лагьайтӀа хуьруьн школайринни шегьеррин школайрин арада авай мензил тарсар тухунин тӀимилрун патал, муаллимриз чпин тарсарин методика артухрун патал. Гьаниз килигайла, и школада гзаф менфят ава чаз гьа и «Точка ростадикай». Проект гзаф хъсан проект я. Идан бинедаллаз чна ина дополнительный тарсар тухузва, кружокар хьизни. Тухузва агротехникадин, ам ана ахъа хъийизва, робототехника, шахматы, технология, ОБЖ. Тарсар гьикӀ физва лагьана хьана хьайитӀа, авазва чаз наглядный приборар, авазва наглядный пособияр, аялар хъсандиз гъавурда гьатдайвал. Что стало причиной возникновения Красной книги? В 1949 году была создана комиссия по редким видам. Основная цель комиссии — создание мирового списка данных о птицах, рыбах, растениях, которые срочно нуждаются в охране и которым по тем или иным причинам грозит исчезновение. Учёные решили назвать этот список Красной книгой. Всё. Чаз чухсагъул лугьуз кӀанзава вирида, чаз ихьтин класс ахъайна. Чавай ина компьютеррай гъейри маса шейэрални ама жезва, гъвад жезва. Эгер чи и классда чаз чир хьана программированиедал заниматься жедай къайда, компьютердал кӀвалахдай къайда, робототехника, чавай роботар са кӀватӀ жезва, гзаф чаз чир хьана и классда. Ибур ни адал кӀватӀзавай, и батареяни часть им я. Ахпа ни отдельный, ни и часть ава, ни ихьтинбур, ибур колёсникар, амзайбур я. Инал, ингье, винелай эцигна хьизди, гьар ибур соединение авун патал и коробкада авайбур. Гьа къайдада кӀватӀна кӀанзава, ни чархар авазва, ни масабур ава, ни ибур, вот ингье. Ибур вири винел чарх, им винел гьалзава, ни чарх ингье. Квезан? Вот ни, ибурукай кӀватӀзава. Гьа и къайдада авуна кӀанзава, им улитка кӀватӀдай къайда ава, ингье гьар са деталь сад-садахъ соединять ийизватӀа. Ахпа ингье, вот эхирдай жезва ни ихьтин, ни ку, им конце хьана кӀанзава ингье ихьтинди. Алай вахтунда чи школада вад лагьай классда ихьтин дополнительный тарс физва. Им чаз хьанвайди ихьтин мумкинвилер, и мукьвара школайриз, гьабурун арада авай чи Агъа СтӀал Къазмайрин школадизни хтанва оборудование, конструкцияр кӀватӀдай, робототехника лугьузва, им язва национальный проект образованиядин са хел, современная школа, успех каждого ребёнка. И аялриз ихьтин рикӀ кун, ихьтин кӀвалахрал, гьабурун алакьунар гьар са аялдин дуьздал акъудун, ихьтин мумкинвилер хьанва алай вахтунда. Къе кьулухъ чна гьа и гъвечӀи классрал башламишна, чӀехи классралди гьар жуьре роботар, конструкцияр кӀватӀиз и кӀвалахда. И кӀвалахдал машгъул я чи тежриба муаллим Алискендар Магьмудович. И аялрин рикӀ алайди и кӀвалах чаз уже чир хьанва, гьа кӀвалахдал машгъул я чи аялар.